Thuras in núnaál a flanál agam faoi láthair. Tá mé ag cur ticket le John McGinley in áirithe bus John McGinley mar tá sé bhád níos fearr na bus éireann mála mé díobh. Ach maithíam go donna turasóirí margheall ar na stoppanna atáón. So bé me se a ggóil go hanagra ó bhla a clia. Agus an stop atá in anagra ná car close, car park. So níl ach car close a bhain. Agus a grálaí fásta. Bunbug, Crossroads, fair enough. Gartí Harcha, Ostan, Falcarach, phone box. Agus seo bailach eile ó ina seoin go bailla a clia. Ach, má tá tú go ar an mos ag ó bhil, caiithí tú a bheith ag an crán mór. Crán mór. Ach, what if I think, oh, is crán mór é sin? Ach, ní chialann John McGinley gur crán mór é sin. Agus an sin bé me ag an crán controllte agus cailhí me an bus. Ní bheith me ábalta go bailla a clia na turasóirí barta.